Era un patu, ya mi sa den ta bisa nan sa kon partu sinta pero pero mi ta kere mi ta kere e ta e ta e ta duidelijk toch? Bo bisa sinta manera un patu ku e kolumna vertebral recht recht mantene recht pensa semper riba un manera un as ku ta pasa for di bo kabes bai te na bo rabo. Anto esei mester ta recht. Si nos wak hende muhénan na Afrika ku ta kana ku peso riba kabes, akinan tambe tabata ta tin. Mi kier sa kon tin yun hende mas ku por kana ku ku ta di sigur di di generashon mas yòn ku por kana ku algu riba nan kabes. Anto mantené balans. Ora bo tin e posishon ei, esei ta nifiká ku e postura ei ta bon. E hendenan aki ta hasié tur dia ke mel a bira parti di nan mes ku asta ora no tin nada riba e kabes nan ta mantené règt. Bai pa e dos último preguntanan dòkter for ayer, segun ku later on. Si konstantemente, dòkter, konstantemente mi ta drumi lanta ku doló di kabes, kiko esei por ta? I si mi kolesteròl ta shen bintinuebe, kiko mi por hasi pa bai? Mi ta kere ku e kolesteròl aki, ora nos papia di kolesteròl, wak bon ta kua di nan bo ta papia di dje. Mi ta kere ku ta e LDL, pasobra normal kolesteròl total di tur e kolesteròlnan huntu ta doshen, ta normal i riba esei nos ta konsiderá ku no ta normal. Si bo tin LDL ku ta e low density lipoprotein ku ta e mal kolesteròl ta shen bintinuebe, si e ta un tiki haltu, e mester ta bou di shen. Kon nos ta hasi baha esei? Ta netamente e kolesteròl ku nos tin ku traha riba dje dor di lifestyle. Move. So ora bo move, hasi bo ehersisionan, tur eseinan, bo ta hisa bo bon kolesteròl ku ta e HDL, high density lipoprotein. Esei ta subi. Esei ta ruim op e mal kolesteròl. Ke men, moveshon ta pa e motibu ei. Bo dieta ta pa bo no ta kome demasiado kolesteròl. I drumi sufisiente pa bo restorá tambe. Ke men, evitá strès, tur esakinan. Ultimo pregunta, dòkter. Mi ta un señora di 75 aña. Ora mi ta traha den kurá, sodó ta basha hopi for mi kabes. E sodó ta salu salu. E tin bia e salu ta seka bira blanku. Ta normal, dòkter? Sí, Mi esei no ta ta tuma posibel. nada di remedi. Sí, esei ta posibel i no ta un problema. Tin bia nos ta mira ku despues di e tramentu den kurá bo ta haña kramp, esei ta e potasio, pero bo ta pèrdè sodio i potasio. Potasio ta bon pa despues bo bebe sufisiente anto pa bo haña e sakinan bek. Si bo no ta usa nada di remedi, kisas lo bo tin gana di un kos salu tambe despues. Bo ta kome un tiki salu, no tin mester di hopi. Tur kos na midí, nada di mas. Bueno, sega final, dokter. Ok, bon, di forma ki en todo caso. By the way, mi prome ku dokter sera, ya mi bisa ku hay un app aki di un un di un persona, un oyente, e ta bisa un pabia na dokter Moses ku su splikashonnan, mi ta skuch'é tur bia, tur siman. Dokter Moses ta un speshalista Of otro dokternan no tin parate kennis? Hopi hopi bon mes. Wow. Nan tin parate kennis si. Pero tin un kos si ku mi tin ku akseptá ku ta un don, anto mi ta mete un don di Dios ta konta splika. Wak, bo por tin e kennis, pero bo mester por partié tambe. En todo kaso, masha danki pa e palabranan ei. Nos ta sigui hasi nos bèst. Si Dios duna nos un don, mi ta kere nos tin ku partié e don ta pa bo keda kuné, pasobra den Santana nos ta mira un don mas ta move, toch? Ta berdad? Ok, un bon weekend, felis weekend te otro siman ku Dios ke. Oye, dje forma ki tambe nos yega na final di otro programa di Dòkter Marilyn Moses. Bo salú, danki pa tur e yamadanan, òf yamadanan, es appnan, pasobra ta app nos a tuma. Ora un bia mas app foi trempan, eh, bo sa bo ta den sigur. Bo bai app den careda di binti pa nuebe, cuarto pa nuebe den, no, lubida, te cantidad di preguntanan cu tin, e no ta, e no ta yega pa loke ta e parti ey. E ke men di dado momento, wak pa bo for di, for di trempan pa bo App anto e pregunta ta keda. Tribuna Popular ta next! Nos ta ban mesora tambe pa Tribuna Popular. Na kontinuashon, Tribuna Popular. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. E e, ya kaba mi paketenan yega? Nan ta rápido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel! Ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo tòg? E-Zone ta i lo keda e provider ku bo mester. Bestel tur kos ku bo ke, anto E-Zone ta regl'é pa bo sea via di barku òf avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostèl'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanto en Tina Stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. Falta sinku dia mas pa e sorteo di mei miyon florin. Bo a kumpra e briachi kaba? Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanto en Tina Stock. Bo ta buskando un akomodashon ideal i sentral pa bo negoshi? Mosafil Business Center ta e sitio perfekto. Mosafil Business Center ta un sentro komersial den un edifisio monumental ku funshonalidatnan moderno den kurason di otro banda. Mosafil Business Center ta aksesibel pa tur hende, asta pa personanan den ròlstul. Tin lugá amplio pa stashoná outo. Mosafil Business Center ta bon ekipá ku kameranan di seguridat i sistema di alarma. Nos ta ofresé bo espasionan na preis kumbiniente, inkluyendo awa, koriente, internet, te ku kòfi pa abo i bo klientenan. Tambe tin posibilidat pa hasi uso di nos ofisinanan di forma part-time. Pa mas informashon, yama òf app nos na 527 6672 òf via di Facebook òf Instagram Mosafil Business Center, Witteweg 42, Otrobanda. Pasa tira un bista riba bo oficina di futuro na Mosafil Business Center. E e, ya caba mi paketenan yega? Nan ta rapido! Bo sa di di ken mi ta papiando ainda? Simpel, ta E-Zone! Manera semper mi a yega e bisa bo toch? E-Zone ta y lo keda e provider cu bo mester. Bestel tur cos cu bo ke, anto E-Zone ta regl'e pa bo sea via di barco of avion. I tambe no lubida riba nan Easy Shopper. Pidi tur lokual ku bo mester i nan mes ta bostèl'e pa bo. E-Zone, ku su lokalidat awor aki nobo nobo aya na Zeelandia, kaya Jaffa Posner Shenjisun, nèt banda di Bulchans. Ku su numero telefòn 736, 51 86. Habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or di atardi nòn-stòp. E-Zone, rápido i konfiabel. Falta sinku dia mas pa e sorteo di mei miyon florin. Bo a kumpra e briachi kaba? Bon dia, bon dia, bon dia. Nos te, nos te obviamente atrobe. Awe 2 di november. Awe ta dia di todos los defuntos. 2 di november. Nos te, nos te obviamente awe nos amigo y colega. Di tur dia, di tur djasabra a tuma un dia liber, el tin un peská pa skama ei, el tuma un dia liber awe. Mi ta dese'é tur klase di éksito. Sosegá bo kurpa mi amigu, kòrda ta grandi ta bira. Tuma bo tempu, kaba bo piská. Hermano! Nos tin tambe Ingeniero Martin huntu ku nos. Su saludo pa biminta. Ami di ora ku Alison a kuminsá weta dale ii nos te nos te Tribuna Popular bibo manera bo akustumbrá. Manera bo akustumbrá. No mòru mòru bon dia oyentenan di mi parti tambe. Ma kende tene Alison. Sí no. No, mas felis djasaber na mi, na e pesas aki masha masha kontento mi mente di tei mas ku klaro tambe kinanan. Ya, e Tiana a kuminsá ku su limpiesa di fin di aña. Ta un kos grandi ta pasando na kas ayá, ke men nos ta gene, nos ta gene si. Romoldo. Romoldo. Oyentenan tur, bon dia di mi parti tambe, felis djasabra. Un placer atrobe di ta riba tribuna akinan. Itiana, hulandes loke bo ta haciendo yama de grote kuis. Ora bo cuminsa cu e limpieza grandi pa fin di aña, nan ta met de grote kuis. Fin aña ta den porte, no? Si, kuis ta eigenlijk un palabra mas cu belgonan ta usa mas tanto cu e hulandes mes. Pero éxito hermano, anto si bo caba na tempo bo por mi yuda Dorna tambe den studio aki paso ta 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 mi ta costumber cu den studio tambe ta hendenan actief ta Dorna aki den masha bunita. Si, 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 si. Si, prome, prome siman di oktober jingle a kuminsá zona. No skucha, mi skucha mas bon abi aki pa mi tende. Feliz dia di fiesta. Mi bisa awa seru dushi. Fin di aña nos tur ta preparando y dje dushi temporada disfrutando. Solo di pueblo pa den tur cas pa trece alegria y felicidad pa den nos pueblo por reina paz y pa tur hende tin claridad. Aña nobo y otro aña fabuloso. Feliz dianan di fiesta! Bo sa ku Pasku kuminsá ori. Sí, sí, ku e jingle ei bo sa ku ta temporada di Pasku kuminsá. Awe m'a lanta awaseru ta kai masha dushi mes, dus maña ègt e sintimentu tambe di fin di aña. Ami ami bin di di awa ta cayendo ami ta m'a bin awor aki di Grote Berg na punta aki ta seco pero na banda bao si awa ta cay dushi e Tanto temperatura djabierne, correcto. mesora ta otro tambe. Tanto djabierne como madrugada ta sinti e e e e friu ke sinan awaseru y bos tabata zona. Si. Si e E madruga awe tambe tabatin awaseru, sigur. Nos ta verwagt meneer Etienne lo lo ta ta ei lo ta pidi Selikor Selikor pa pasa den barionan. Mi ta mi a komprende di Selikor ku realmente ta un kuestion di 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 tempu. Nan ta trahando riba un skema pa mas pronto posibel por recuperá tur tur bario. Mi quiere recordá nan cu Godoop asina no pasa ainda. Mi ta spera cu cerca Angelo no a pasa caba. Dus cu nan lo por yega den den cerca mi un bes un bes. Angelo, awe bo tuma nota cu 23 no? 23 di januari ta entrega di lista pa eleccion di binti binti sinku. Ayera tardi Consejo Supremo Electoral ta tin un conferencia di prensa. Correcto. Nan a informa tur e requisitonan cu mester prepara p'e y a introduci tambe miembronan nobo, no? Ta un Consejo Insular Si. completamente nobo cu nos ta bay haña. Solamente practicamente dos cara tan conoci cu ta Lucia Barnes. Señora Lucia Barnes cu e presidente cu ta esnan mas conoci. Correcto. Mi ta di mi comentario caba riba un dje miembronan di Conseho Supremo Electoral pa esaki ta keda un pa mi cu no tragabel, nada contra e persona, nada personal, simplemente e actuacion di dje den un caso. ku ta pa nos mester kua kaso ta e kaso di futbòl FFK kaminda tabatin e diskushonnan ku e persona aki a evaluá algun miembro ku a duna nan mes pa partisipá na un elekshon el a haña ku niun di nan no a pasa e screening. Anto esei pa mi ta laga ta su dudanan tòg pa ku e persona pasobra un dje miembronan anto esei mi kumenta su nòmber pasobra ta un kos ku ta konosí ku a pasa ku ta MP Donker ku no a para ketu enanan i e lokenan ku a trese dilanti ku e mester a hasi sigur kaminda e tabata traha promé ku ta MCB i MCB a duna un karta splika ku no nos no ta rekonosé e kosnan ku e e persona aki a trese dilanti di bo i el a un karta tambe ku no e no puntra na MCB tampoko. Anto e tipo di kosnan ei mi ta haña tòg ku bo ta daña hende su nòmber. Anto p'esei ta e motibu ku ami ta bisa no, un persona asina bo no ta ferwagt di di ta, pasobra mi ta imaginá mi ku Konseho Supremo Elektoral lo ta evaluá su kandidato, su hendenan nan tin ku huramentá dilanti di gobernador, ku nan lo ta chèk esei debidamente ku e persona aki ta kuadra. Tur e reglanan di orden, desensia i disiplina. Sí, hermano. Bo ta hari. No, mi ta, mi, mi ta, mi ta, mi ta comparti eh, bo opinion ku, wak, si nos papia over di screening, no? Um, nos mester por confia ku pa tur hende e koe ta mesun skerpi. Anto bo no por ta den un organo asina importante caminda uri bo por tin duda si pa tur hende e mesun criteria a of nos a aplica mesun criteria. Esey ta esey ta y nan mi ta comparti. Tin cu bisa en berdad ami tambe ta mira dos cara Conoci paso e señor Kranwinkel tabata den caba anto cu si señora Lucia Barta hendenan di trayectoria caba den e ambito di eleccion. Dus. Den cuadro di e otro funcion cu ta tin esun di colecta comestibel tipo cosnan asina. Bo ta kòrda tin un un organisashon. Voedselbank. Voedselbank. Voedselbank Curaçao. Vooral di Sí. Covid. Sí. Ta hopi aktivo. Sí, dus, sí, dus, nou, ta wende kwam over den ámbito sosial hopi tambe. Mi konosé di, di, di. Vertegenwoordiger van Nederland. Sí, el a traha, si, Hopi aña pa Curaçao tambe. Si mi no ta erá, el a traha tambe den vrouwenzaken of algo asina, si mi no no ta era. Pero ta wende ku a move den hopi ámbito i. No, e ta na su lugá. E pe banda ei bo ta tòg ku tin hendenan ku ta duna nan speransa ku tòg kosnan ta bai bon den e pais aki. Pero e momento ku ta tambe tin hendenan ku a filtra dor, bo tin ku mustra riba dje. Si no tin duda. Papel di screening. Screening, contact Mira nos Angelo, su fuente, kandidatsminister. su fuente la na kaya. Paso bo bisa nos ku e siman aki. Djarason awor tin juramentacion. Pero ora ei. Ainda djarason yega nos bisa. No, tur siman tin un djarason ora ei. No, no, si djarason awor tin bisa. Si djarason awor. Dja saba siman pasa bo di djarason awor. A faya. Pero e hecho ku ami minta den extra, bo tuma nota, kami extra bisa. Korekto, pero Ta awe ta sali. Dus. No, no, e informacion a sali prome caba. So nan nan saki asi. Ayer nan emiti oficialmente, pa sali proceso di screening di gobierno, nan pone un comunicado di gobierno. Kiko ta? No, pero kiko ta bisa cu tur hende pasa screening? No, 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 proceso di screening, ainda cu e proceso no ta cla. Pero, pero e kon por tin huramentashon si e proseso no ta kla? E proseso no ta kla, pero tin fecha pa hura kon kon e ta koita en ka di otro. Paso siman pasá djasabra kaba bo bisa nos ta tin fecha pa hura. Anto awe de extra ta ta ku investigashon kandidatonan nobo pa minister no ta kla. Pero e ta mas leu. Dos media a a saka un komunikado manera ta un komunikado ofisial. Ku nòmber ku tur kos i e kandidatonan. Pero mi pregunta ta e kandidatonan mes tambe kuminsá aktua manera. Ta ministernan ta. Ministernan ta kaba. Si, tur kaminda nan ta. Hasta tur su teknologia ku nan a trek en besluit ku Si, ku nan a tuma desishon. Korekto. Si. E tempu ta kòrtiku si, Alison. Tempo ta kortiku, ta un par di luna tin ke men ya. Awor ke tu Sí, tin na pero kareda ku nan tin ku pasa si. No paso e tempo ta kortiku, bo por asumí outoridat ku bo no tin ainda. Mi sa, mi sa we. Awor, awor nos ti e ta tuma largu di moda ku esunnan ku tin e kartera temporal por sigui score, mi E usa e pregunta palabra. pa ami ta si dikon e ta tumando tantu tempu. Siman pasá manera boso mes a menshoná di un un ex minister ku den un siman e proseso a keda finalisá. E pregunta ta Pero a si. bira minister plenipotenciario tempu. Sí, pero e pregunta ta dikon e proseso ta durando. Kiman kiko nos tin saka komo konklushon di e tardansa ku awor nos tin ku bai regla algun kos riba e screening por pasa tòg? Kiman e sintimento el a kuminsá duna aki ku nos tin ku regla un par di kos, trae kortina pa e kos por tuma lugá tòg. E kaso aki e úniko diferensia ta ku bo no tin un formador i den momentonan aki Si lo ta e minister president mes tin cu sorde pa regla e screening di e ministernan cu tin cu wordo aangevuld, cu tin cu inspee awor aki. E reglanan ta keda mesun cos, e reglanan di wega ta keda mesun cos, bo tin cu al final tanto e ontvanger y inspectie di belasting lo mester raporta na na OM y OM tin cu trece dilanti e ora ey e informacion ey na na e formador cu e dos personanan aki a pasa e screening si of no. O den geval aki ta un caso mi ta imagina mi si ta por ta por ta con comprende bon pa no den punto si con bo sa esey. Den un geval, mi ta bisa como ehempel, si e parti di inspectie, e parti di belasting, esey por worde regla semper, pasobra esey bo tin un areglo cu esey por pasa. Si otro otro cosnan bo tin cu pasa screening p'e ta. Si bo no ta tin areglo caba. Si bo no ta tin areglo caba. Esey ta solamente si bo no ta tin areglo of bo no tin, bo ta bo ta tin un debe cu bo no a deal cu ne, e ora bo tin bay. Den e seis exigencianan cu bo tin pasa screening, Esei ta úniko ku bo por regla. Solamente bo por regla, por ehèmpel, ku bo usa droga òf bo no usa droga. Si ta sebo, bo us'é, bo no us'é. Si ta vast. Ku bo ta bon na kabes, si tambe bo dòkter. Nos por regl'é. Si ta bon, nos por regl'é. Alison, ami tin eksperensia personal di e siman Trilum aki. Mi ta tin mester un deklarashon ku mi kosnan fiskal ta den òrdu pa mi por dumi ku un oferta. Oferta, sí. Den dos dia ku e ta kla. Mi ta mi mester hasi petishon tambe deklarashon tokante kondukta. Nos ta mi papel di bon kondukta. Tin un lokèt nobo ba bai kiko nan a bisa mi si bo bo nan ta puntra bo pakiko bo por bota si ta sput òf no tambe a keda reglá. Dus. Abo komo suidadano. Sí. A kana e kaminda ku tin ku kana. José bo ta manda bo petishon pa areglo di pago, nan ta manda bo bo overzicht di debiteurenlijst. Bo por hasi un propuesta, nan ta asept'é. Hendenan diligente, bon manera tur kos. Dus mi ta keda den hoek ku e ta. Sorry, mi ta keda den den hoek djèmtenan ku tin ku hasi su trabou e ta. No. Esun responsabel pa esaki ta e minister president. E minister president tin ku haña informashon di tersera, ku den e kaso aki si ta asuntunan di fiskal, e ta bini di OM, si ta asuntunan médiko, ta e médiko ku e e persona aki a geef door ku ta bai. Ya, E loke ku Romoldo awor a trese dilanti, e parti di ku lo tin kisas tardansa pa e e ministernan interino na modo di bisa por sigui wila en dilo un tiki mas? No, mi no, no, no. No, no ke pensa. Bon ke kere. Bon ke kere. Bon ke kere. Un hecho ta ku nos den politika ta konosé Hecho ta ku nos den kampaña tambe. Korekto, 23, 23 di januari tin un legalista kaba. Esnan ku te awor aki ta esnan ku tin ku presentá nan kandidatura. Ya, nan tin ku pone pia abou, bisa oke, pa algu sosodé. Si pek no nombra nan kandidato, mi ta imaginá mi ku no tin no tin gobièrnu e ora ei. Pasobra e kos pekuliar ta no, Ama a siña ku e kosnan ki bo ta bo ta hasi nan ten mi tempu. Ami ta bini den e tempu di Juancho Everts, por ehèmpel. Old school. E ta bisa mi, tene ki. E kahenson ku bo no ke pa bira minister no, nombra su nomber. E no por bira minister. Ora mi nombra bo nomber no, Tur e nan ta ta bati bo di bati tur bo banda. rond bo Ni kurpa. piñata bo ta. Sí. Rond bo kurpa. E nomber ku bo no tende, te ta bira minister. Awor aki, e kos a resulta den otro den e sistema aki, ku bo ta haña ku un hende ta wòrdu presentá komo kandidato, e ta kuminsá aktua komo minister, e ta e ta bai na tur radio, tur televishon, splika detayadamente kon e kos tin ku bai, kon kos tin ku pasa. I ta bisa, ya, ta bo tempu nobo, ta manera e mucha hòmber di na Lagun, na nos tempu. No, pero bo si bo ta kabinetchef, anto bo minister ta duna bo opdracht, of opdracht na bo enkargo bo papia, bisa ok, dame un ehempel, si mi ke sa algu di SOA, mi ta manda un app pa señor Sivania, mi bisa bo punta Jason, e ta duna e ta duna enkargo na señor. No, bo ta un mandat, pero bo no tin, no ta abo ta tuma desishon. Formal, No, ta pero mi ta kere minister ta tras tuma di desishon. cortina lo mester tin acuerdo, sí, laga nos ta sincero, e sosten cu bo tin den parlamento cu ta pone cu bo tambe ta bezig ta goberna ke tu bay ta tangi na e dos asientonan aki sí, Romualdo. Ke men, No, maske mi, mi, ta achter de schermen bo mester ta tin e afspraak di cabayero cu e orei, bo ta laga mi wiel en deal sí. Mi, mi ta eens. Pero Den Cariene ta otro ayera- minister, pero anochi tambe ta disidí. Ok. E anochi mi no a comprende, pero mi ta contento con esi. Pero No, no, e, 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 e ta mane, e ta mane, e ta mane, e, e hendenan, e hendenan casá, formal asina aki dilanti hende, pero anochi sí, es otro sí, koti. sí, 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 loke a ta, ta mai ta manda. Correcto. No, e, e, Sí, e, no, pero e, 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 confusión. Pasobra e hecho ta ku awe mi tur hende ku habri habri pre habri korant ta bisa bon a sali den siman e publikashon ku Charleston awo ta ta huramentá. Awo si nan no huramentá Nan ta hura. Bo ta bisa bon E akto ta kiko ta huramentashon. pasando e ora ei? Tin un kos ku no por ta kuadra nos ora nos ta yabia nos ta bini di tres luna kita nan. Sí. Entonces Pero ayer anochi mi ta wak notisia no mi ta mira ku E e minister ku ta temporal, la mi a ber si no presidente interino, ta temporal e ta, paso bo ta full minister si ora bo tin e kartera. Sí, berdad. Ta dando ta dando show si ku hasi kiko, ayer no a a drecha tal, a hasi torno, a hasi bolbe. Kon bai bin ta te minister ta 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 pronk e plumanan si. E e chef de kabinet por sali bisa kiko ke, pero te minister ta pronk e plumanan paso ta su logro paso awor ki ta formal ta e tin e kartera. Bo por trek henter e garoshi na finish line te tin sa bandera zwai. Esun politikamente responsabel den momentonan aki pa e kartera ei ta señor Silvania. I e tabata aki ora evento mester a tuma lugar hunto ku señora Larmonie Cecilia? No, no, no. No, no, no. Paso ese, ese No ta un kos ku nan lo a cluster. No, no, paso ese ta, ese ta un trayecto di parlamento. Parlamento, correcto. Anto parlamento ta um, aproba bo um, credencialnan, manda nan um, gobernador, gobernador ta schedule bo mas pronto posibel pa asina e transicion paso wak Esaki ta un transicion pasobra tabata tin un miembro di parlamento caba. Tin bia bo ta haña cu parlamento ta incompleto, anto ta pesey nan ta agilisa esey mas tanto. Of pega barco cu mane un bia cu no por a laga miembronan di parlamento hura. Pero esey ta un otro capitulo. No, pero m'a puntra debí cu toch ta den e mesun siman cu a keda bisa cu lo a huramenta e ministernan tambe. Dus mi di, ah, Por ta idea tabata ta pa finalisa e e transicion. Claro, claro. Drive thru ta abri den forte laga tur hende pasa asina kos. Bo bo tene nos bezig asina ki djaluna djamar djarason djawe. Senda bai. Si, no, pero manera mi a bisa bo sa mi ripara ku tur siman di un djarason si. Dus nos keda pendiente pa djarason bo. Ai riba un djarason. Bo sa ke tin problema tur e kos aki e komunika ku e gobièrnu ke no ta komunika na drechi ku pueblo. Si bo ta komunika solamente via Facebook bo no ta komunikando ku pueblo, sorry. No, bo, bo, bo mester comunica oficialmente, anto despues bo ta... Mi sa ki tena pone di prensa regular, bo tin pone prensa regular, bo tin informa ki ta pasando, mi mama ta pidi mi keda ketu, mi mama bisa mi keda ketu, mi keda ketu, cuanto bia mi mama Pero pueblo ta parse ok cu ne si, Angelo, anto Bo ta carece di informacion, ta Mi ta comprende, mi ta comprende. Ta biba tur e cosnan ki cu ta pasa, ki di yen informacion corecto cu cos ei. Si bo no strete, no manda mi un comunicado via web riba riba no, sali por duna medianan un un statement completo. Completo, anto caba poste riba cualke otro media social cu bo tin, Mi sa cu bo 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 cana camina, pero e approach cu nan ta sigui pa e gobierno riba ta malu pa loke ta ta comunicacion. Diep diep malu. Ay bo papia. Ami personalmente, ami personalmente ta di akuerdo ku boso. Ami tampoko no ta biba riba e medionan sosial aki. Ke men ami, ami por ehèmpel, no ta e manera ku mi ta informá mi mes. Ke men, si mi tin ku bai kana buska informashon dje manera ei, ami ta ku bisa pa mi mes personalmente, mi ta konsiderá ku mi no tin informashon kompleto riba hopi kos. No, paso bo. Facebook anto ora wonder riba app sa, eh, sorry, mi ni Facebook. Sí. Kuantu hende tin ku? No, no es eso. Sera Facebook ku motibu ku nan no ta eens ku loke ta pasando riba Facebook. Pero lo, loke, loke tambe ta e cosa ku Media social bo tin ku hasi bo fact finding si. Paso no ta paso e ta riba ta bèrdat. Juist. I esei ta e libertat ku bo ta haña si ku media Si, ku media red social pasobra bo ta pone E media e media konvenshonal mi tin konfiansa ku nan hasi sierto investigashon no nesesariamente ta bèrdat pero nan hasi sierto investigashon pa sa un ke otro. Awero nos a papia over di Merca anto bo ta wak ki color medianan tambe por tin di media convencional. Mi no hende kini pi wowo den hoki. Bon, esei ta e parti di nos a keda asombrá. Ami sigur a keda asombrá pasobra ma kende kos ta kla pero blijkbaar kos no ta kla. Nos lo uni nos mes ku e mayoria den pueblo di warda ku pasenshi numa te ora tin un desenlase ku ora nan subi na gobernador nos ta kere. Na Hulanda m'a tuma nota ku tin e staatssecretaris ya a tuma su retiro. E staatssecretaris enkargá ku asuntunan fiskal, finansia, a tuma su retiro. Echo ta hasi ku na Hulanda ta gai bashita bira staatssecretaris ei no. Nos a papia di seis miyon, Homber, e ta su impreshon. Aki na Kòrsou nos ta haña ku nos tin ku tin ku tuma tin ku hasi algu na e deklarashonnan ku e miembro di PVV a bisa ultimo dia nan ku nos ta mas ku wèlkòm si nos ke tuma nos independensia. Ami tambe ta bisa, ay, ya, mi ta koe preokupá kuné. Pero tin ta haña ku mes tòg mester duna algu, tin ku bisa algu. I ai ke nan ke duna nos nos independensia. Mi no sa ku e ta bon bini òf no. Te bo ta haña ku nos tin reakshoná riba esei? Bo sa, mi no sa ku bo tin ku bai reakshoná bèrdat riba dje. Kos ei ya A mi segun mi koe ta local politics, ku si kaki bis'é, laga bis'é. Si local, a te koe local politics. Entertainment pa nan, pa nan achterban e koe ta. Nos tambe ta bisa tur soort di kos aki na Kòrsou. Nos tambe ta hasi dos kos aki dan tòg. Laga bai. Mi ta den esfera di. Nos ta den december tambe nos ta verwagt dia sinku di december tin mas hopi gruponan activo pa e hecho di setenta aña di statuut. Dia sinku di december ta setenta aña caba cu Doctor Da Costa Gomez a traha duro riba e statuut y señor Jonker riba e fecha ey a bay firma e loke nos conoce awe como statuut. Sí. Sí, bo Eigenlijk ta conclusión di trabou, pasobra mi como de doctor a traha tres aña riba um, formulacion di statuut, sí. Bai bin hunto cu um, hendenan tambe di Hulanda pa a yega na statuut, uh, e prome version di statuut di Reino pa statuut bai bai school por fin. I mas hende ta wòrdu envolví, ku mi ta spera ku e e fecha ei lo tin mas klaridat, lo tin mas konosementu di e statut. Statut ta un un dokumentu ku por ta pa su tempu o ten ainda pa mi. Un artíkulo sigur pa mi den statut ta válido te ku awe i por sierto mi tin mas ki ta kontentu ku mi tambe ke t'ei, ta artíkulo 43. A papia si di revishon. Sí. Sí, sí, m'a comprende ku A mi tin a mi tin un konti ki chistoso rondó di statuut anto ku e nos e monumento na na Saliña ku e seis paranan. Steun het op eigen kracht toch met de willen elkaar erbij te staan. Semper m'a puntra mi mes dikon ta seis para tin. Seis islanan. Oh, ma kere Hulanda tambe lo a yuda nos den Reino. Eh, no, pero, no, pero dikon ni shete para? Dikon, dikon, pasobra nos ta bisa, doch met de wil elkander bij te staan. Ke men Hulanda ke sta nos bij? No, e tin un simbolismo ku ta, eigenlijk ta, nos seis ku nos seis tin ku yuda otro. Pero ta tin un tempu ku nos tabata a yama e ku Rijkseenheid Monument. E ori ta nos seis so ta e reina e tempu ei. Òf esun grandi den Reino ta bisa, No, bosan yuda otro. No, artíkulo 43 sí ta bisa. Atrobe mi bisa, ta den den ámbito chistoso mi keda trese dilanti sí. Ku waarborg e funshonnan ku bon gobernashon ta bikos ta asina ta un aangelegenheid di Koninkrijk. Mi no ta mira e bek den loke nos tabata yama Rijkseenheid. Rijkseenheid Boulevard. Pero ya, nos tin awe un invitado. Anto e invitado promé ku reklamá mi ku semper ora ta ei, nos papia hopi. Sin bisele yo ta drenta. E ta seña ku mi na maki. Nos invitado ta a mi menta. Bicho Justiana. Nos papia tokante di e elekshon ku ta bai tin. Esei si ta tuma lugá djamarsu awor. Si, si, djamarsu, si, no tin duda. 5 di novèmber. Esei ta den nan konstitushon ta botá ku e promé djamars di novèmber Elekshon pa un di e takinan di gobernashon di Merka, ku ta presidensia, ta tuma lugá. Señor Justiana, Sidney Justiana, wèlkòm. Bon dia, danki pa e invitashon. Rochelle. Awe nos ta sin koffie. Nan tin modest ta bida. Nos ke bisa nos hendenan di barista, por fabor, saka nos for dje sufrimiento aki. No. Pero tin modest, nos ta acostuma cu ne. Bon dia. Angelo, bo puntra e cos bien? Bo puntra dokter e cos? No, awe no. Oh, oh, oh. Ok, bon. Um, Justiana, bo mi recordá bo, ku bo wòrdu invitá na e programa ki awe, pa nos papia riba e elekshonnan na na Merka i su konsekuensianan i kon e forma ei ta bai. I no pa bo bin no mester di dòkter. Ok, bon, bon, bon. Ami tin ami tin un pregunta aklaratorio promé, no? Kon e sistema elektoral di Merka tin ka di otro? Pasobra nos a tende voto popular, nos a tende voto elektoral. Señor Luciano por splika nos kon e koi tin ka di otro? Bo sa, mi ta bai purba hasié mas simpel posibel, pasobra ora mi a ayer anochi mi a bole pasa riba dje atrobe. Wak, Merka ta un pais, bo tin ku manda ora nan a bira independiente for Inglatera, e promé kos ku e hendenan ta ke pa no tin partido polítiko. Dikon? Pasobra nan tabata bisa partido polítiko ta aglomerashon di poder, anto aglomerashon di poder ta trese korupshon. Mi ta papiando di fe di e founding fathers nan amigu ni. Anto ora nan ta ke por ehempel pa intelektualnan, so nos mester nos ta lubida ku e demokrasia merikano no a wòrdu fundá dor di bos di pueblo. A usa e pueblo pa bai ku Boston Tea Party ke asina, pero ta algun intelektual ta konsiderá ku e hendenan pretu, asiatikonan, nan no ta tin e nivel ku e grupo ki ta tin. Anto ora ei nan ta kier a evitá pa tin partido. Den diskushon ei nan a bisa kon bo ta yega na voto. Bo ta bai un demokrasia, nos ta proba ku Inglatera ta tin un otro tipo di demokrasia. Nos ta bai, e ta bira reino, ke men ku ta rei, anto e ta adellijk bloed ta bira presidente, e ta bira algu parlamentario, anto nan a bin ku un sistema kaminda e bo tin un demokrasia presidensial. Dus, bo ta vota pa un presidente, anto e ta hinka su gabinete den otro. Anto e ora ei ta tin e diskushon, bo ta usa House of Lords ku House of Commons ku ta tin e tempu ei na Inglatera, den nos ta bisa Eerste Kamer ku Tweede Kamer, òf bo ta bin bo ta usa un kongreso ku bo ta partié den Senado ku House. Bay ta ideanan ku no a keda kla, anto a bisa ta kon e voto ta, ta tin aki e voto popular? Anto ta One man, bisa one vote, Si, si bo ta tin derecho di voto. Awor e pregunta ta tur hende ku ta tin derecho di voto ta tin kapasidat pa elegí un hende òf bo sa ki ta pasa nos ta usa e konsepto electoral votes. Anto ki ta electoral votes? E kandidat di asiento ku alabes mi ta ta 51 estado Tabi ke sa bin djes No, pico. no, no, ta djes tres. Djes pico na ita te. Sí. Dus e e e si bo tin e mayoria den e electoral votes ei, e ora ei bo ta bira presidente. Sí. Anto a combina e ora ku entonces na aki mane banco e mane Angelo voorbeeld, si bo ta number tres riba e lista. Si ama gana, bo ta drenta Senado of bo ta drenta House. No, bo tin abo ta Santa Rosa, bo ta Republicano, tin 50 asiento na Santa Rosa, bo mester abo mester bringa pa bo haña bo asiento. Ke men aki nan un ta trek, nan ta trek bo mei ke kandidato i voto, pero abo mester bin bin sega dje. Dus e ora e sistema ta bisa mi ta vota pa presidente, e ta un dje poko sistemanan tambe ku bo ta tur hende ta bai den un bia. Ke men ta dos momento tin di elekshon pa Senado i loke mi ta yama House. Ke men di por ehempel, bai sa aki ta Kòrsou, bo por haña miembronan di parlamento kompletamente nobo. Na Aruba meskos, na Hulanda tambe. Akinan ta dos periodo tin pa bo pa bo wòrdu elegí. Den e momento ku presidente ta wòrdu elegí, entonces segun mi dos aña despues tin un indeling. Sí, esun ku nan ta ta intermediate pasobra e House ta bin aan de beurt kada dos aña. Sí. En todo caso. Pa evitá, mi ta imaginá tambe ku e poder ta keda konsentrá un kaminda, Un en un kaminda, momento sí. dado Sí, i bo ta e un. parlamento ta mester kai, pero bo ta bai mira den e votashon, den e elekshon ei, si e presidente ta mantené sosten sí òf no. Pero ta un dje poko pais na mundu ku por ta bo tin un presidente ku no por tin sosten ni Senado ni Kongreso. Korekto, korekto. Bo komo teoria, pasobra e ora abo komo presidente mester bai keda lobby ku bo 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 hendenan pa un òf dos miembro di Senado mester bin ta di otro partido mester bin ta eens ku bo. Dus ta un sistema ku ta un dje poko paisnan ku Mi kier sa tin un fecha den december cu si presupuesto no sta cla, cera ta cera gobierno, anto mi kier sa ta milicia cu polis so ta keda draai pasobra bo si bo no tin presupuesto niun departamento di gobierno no por funciona. Desde cu Obama tin un par lockdown, desde cu Biden ta ta seki cu un lockdown pero nan a yega na otro. Dus e ta e sistema mericano. E se yama government shutdown. Si, e sistema mericano ami si bo bay lese Bo ta proba completo. Sabi di así ta masha simpel. E problema di, di Merca ta e cos cu e, e founding fathers ta ke, so ami ta bisa gewoon e nee ta pensa cu sobra no por pensa. Dus e grupo cu por pensa y te mester e, e, elegi presidente a pone cu na 2020, 2000, 2000, Al Gore ta haya mei miyon mas tanto voto cu George Bush, pero George Bush a gana cu electoral votes nan y el a gana eleccion. Anto na 2016 Hillary Clinton ta, ta gana ku un miyon voto popular riba uh, Donald Trump, pero Donald Trump a usa su strategia ku e, e, el, el, el a gana toch pas, basá riba electoral votes. Un dje hombernan ku hopi hende no ta kere, ku a haya mas tantu voto komo presidente di Merka yama Joseph Biden. El a haya 80 miyon voto e di na 2020. E di dos homber cu haya mas mas tanto voto na Merca si mi no ta robes yama Donald Trump. El haya 70 miyon voto. Dus e sistema aki ta un sistema cu basicamente um, nan ta yama un democracia puro pasobra mi no por bisa Angelo bo ta di gobierno bo mester vota segun gobierno. I mi por bisa, pasobra Rochelle ta di oposicion, mi ta acerca Rochelle pa Rochelle vota pa mi. Dus, sostene, si. Anto, bo tin un grupo tambe cu ta posiciona nan mes despues eleccion como independiente. Bo ne, e bo tende, mi ta wak kico Angelo ta pensa como presidente, mi ta di acuerdo cune, of mi ta bisa mi no ta di acuerdo cune. Dus, e, e, e cos cu nan ta yama democracia, Fidel Castro ta bisa e koe ta mes ku komunismo. Pasobra, pasobra ami ta ami so, so no tin kontra partido, bosan ta bosan dos, bosan mi ta eliminá kontra partido. Dus, of un Vladimir Putin ta bisa ami, e hende ku tin vota kontra mi no tin peso. Dus, nan ta hasi poko chèrch dje sistema paso en bèrdat na final e pais ei ta e úniko pais na mundu ku un presidente por dirigié sin tin sosten di ni kongre, ni senado i ni um, House. House. Ke no por tin roll call, di di Sí, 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 no por tin roll call, paso roll call. e e e ta bai. En ta bai asina. Awo, um, pa nos sigui elaborá riba dje, bo tin um, e votonan elektoral, eseinan Kada estado Tin un tin un kandidat. kandidat, anto bo mester yega 270 270, pa bo sí. gana presidensia. Sí. Sí, e, Di e, e 538 nan ku tin. ku tin. Sí. Sí. Bo di anto, por ehempel, si, si bo mira um, hopi bia, e tin, pa, tin, tin, ku bo ta duda. Pa California ta ankra um, Democrat. Democrat. Anto California tin 55. Sí. Ke ben bo tin. Texas ta un otro grandi tambe. Texas ta, no, Texas tin e tendencia di lean Republicano. Na republicano. So, Pero hopi hende ta wak e, tur ke ta un estado grandi tambe. Grandi, sí, e tin 38, e tin 38, e tin 38. Anto Florida, despues di Elian, hopi hende lo bira koe, despues di Elian, mi sa bo ta korda, Sí, sí, mucha homber ku na, Bai bek, te ku ta hende grandi kaba. Einan, ei, e Florida, paske ta tal Miami, a a ta lin, por ehempel, pa, pa republicanonan. E dolo di kabesa Ironia ta por ehempel Luciana, ay Dios, abe, anyway, mi ta cuida nomber na grado, New Orleans cu ta den Deep South, echt, Arkansas, si, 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 bo no ta imagina bo cu nan ta predominante republicano, pasobra en berdad republicano tin toch un tendencia mas racista, un tendencia mas racista cu democrata. Anto, bo tin hopi hende di color den lugar den Deep South cu a pasa den hopi trastorno, pero ta e laatste eleccion aki nos a cuminsa haña e forsa di hende preto a drenta den den e e e concepto. Anto, ya, Merca ta keda un pais hopi straño den momento aki, segun mi e tei na 56%, si mi no ta robes, ta blanco. Anto e di dos mas grandi, si mi ta mirando e sifra ei ta mirando latino. Africanos. Latino. Bon manera. Anto, p'esei awor aki bo ta ripará ku tur e sistema e ta purba modo di akomodá mas tantu e e e gruponan étniko ei. Anto por ehèmpel den republikano nan ta bisa bo si bo sigui esnan aki, aki rato ta chines, ta ta hende pretu, ta ta nan ta bay dirigi Merca. Y aparentemente ora bo bin ke ke grito ey, en todo caso na 2016 Donald Trump ta tin exito ke por a logra logra mantene. E ta un Awor ke awor ke loke ku Trump a hasi ultimo aki papiando di Puerto Rico malu etcetera, e ta bañando sla duru. Paso E comediante ku a el a el a ta un fout garafal ke comediante a hasi den Madison Square Garden, pero Romualdo por lo general masa ta lubida ku nan ke Romualdo, liese. laga nos no no pinta nechi, no ta un fout. Pasobra e comediante ta conoci pa un hende cu ta racista y ta haci hopi joke di hende etnico. E no ta fout. E ta, so, einan mi ta bai eseka Don Martina Torres. Don ta bisa bo, politica ta un ciencia. Wak, e ciencia di Trump ta, mas tof bo ta, mas rof bo ta, mas hende ta kere den bo. E ciencia, por ehempel, di un Barack Obama, di un Harris ta mustra cu mi ta wende cu por racionalisa. E ciencia di Joe Biden ta ta tene, mi ta un homber descendencia di Irland catolico. Anto mi tambe ta homber di negoshi, ke es Trump, tende, dat negoshi ku negoshi ta dal ku otro. Ke men, ora bo tin e ciencia ei, bo, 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 bo indosicrasia ta bisa bo, laga Angelo bin, pasobra Angelo ta pensa manera mi. Awor, bo ke tin un tiki damage control, bisa, manera Vance ta bisa, ey, nos bisa un wega ta ta. Pero e cuater dia di Clinton tambe el a bisa, ma cu e mucha wea tene na su parti intimo, e mucha cosa, mi sa cu mucha cosa. Ke beba, e, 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 ami no gusta pa nos suavis, pasobra nos ta, nos tin Romantisa tendencia e di conan cu romantisa malu. cosnan nan internacional, anto nos ta romantisa conan local. Ke beba, gewoon no ta un fout. El a cay malu. Ta hopi la kai malu e tin un damage control. Mi sa ku ta kòrda un bia Ronald Reagan di people we gonna bomb Russia. El a hasié keriendo ke Mike no ta tei. El a bisa shon no fout mas hasi. Wak ora bo sali bisa fout ta muchu mas mihó ku bo bisa no ta un joke un fout mas hasi. Dus mi ta kòrda nos a tin un prome minister nan tambe un bon bròder mi ku el a bisa El a manda e nom grandi. Yo kaya kota ta. Telefono ta sera. Si ora mi topé, un saludo pa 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 el señor Ignacio Ambu. Do e koi ta tonko duro. E wak. E e pero bo ta sali bisa shon ta un fout. Fe ora bo kuminsa bisa bo sa malinterpretá mi, ya ta mustra bo un tiki weakness di dje. E sistema ta un sistema no kompliká, pero ta un sistema ku ami ta bisa pa bo komprondé òf pa bo drenta den dje e ta difísil. So wak, nan ta papia di Harris ta un un señora di iskierda. Wak, mi amigu, iskierda no ta eksistí na Merka. Bo komprendé? Wak, dikon e no ta eksistí? Pasobra e tendensia iskierdista ta. Completamente otro fe loke Kamala Harris ta representa. Of Barack Obama ta, si bo sabi e ta un hende di tendencia social, wanneer Barack Obama ta un yòmber ku ta na kant di kaya, bo sa e public speaker ku ta social. Pero, pero Kamala Harris ta sali for di, berdad, mucha pober, bira un abogado, drenta den departamento di husticia of corte y ta un prosecutor, ta ta un shon ku en todo caso ta simbolisa establishment, pero establishment sali for di esnan ku ta pober a bira riku. Anto bo tin Trump, bo tin otronan ku bisa nos ta riku, anto nos mester keda riku. Dus e ora bo tin di tendensia izquierda na, por ehempel, Merka of na Hulanda, nan sa kita izquierda. No, pero nan ta hasi konsientemente tòg pa krea e nosnan Sentimento. Sentimento, bou di, vooral pa nan achterban. Paso prome kos ku bo tin ku tene ta bo achterban. Pero bo sa kita pret, Labour Party di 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 Merka ku konservativo so no, Labour Party ta pone su pa e interes laboral di e trahadónan, anto konservativo ta tene mi ke pa mi komunidat keda konservá kaminda bo tin un klase fuerte. E klase pudiente fuerte, un klase media stabil, anto un klase pober ku ta ora e kruimeltjes nan baha nan ta krese. Dus, wak, bo ta tin mester yama nan lefties. Awor un kos si Trump sa ku na Merka tin un par di hende ora bo bisa lefties, nan ta mira Fidel Castro, nan ta mira Hugo Chavez, so nan ta. Sí, ta meskos ku bo ta klèp na banda di un kabai. Pero mesun ta bisa bo mi ta bon amigo di Vladimir Putin ku ta amigo di tur Iran. Anto e arte Trump tin. Trump ta un dje gainan ku ta bisa ami ku Vladimir Putin, ami ku Xi ta bon kos. Awor Xi Jinping no. Den su den e konstitushon di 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 China el a pone awor aki ku su nomber a bin den konstitushon ke mi no ta wega. Xi Jinping ta bisa bo ami ta komunista. Dus ora bo ta bisa bo lefty, kico ta bira Xi Jinping? Dus tin ora e habilidad ke guy di so, bo, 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 ami ta eens cune, pero e tin un habilidad ke ta convence hende cu tene tami ta e miho alternativa. E actividad, e, um, como se dice, e habilidad e tin paso, mi por imagina mi homber ki gana den republicanonan bek. Pero el a gana, anto tin hende ta tin dje tantu miedu dje ku anto e E bisa ta bo su, e ta su, abo ta bisa e ta su abilidat òf e inabilidat di e Partido. kontrapartidonan. Pasobra, No, di e partido mes tambe. Na mi pone asina aki, mi mi ta kere bo por bo por mira den otro otro gobièrnunan tambe, otro demokrasianan tambe, kaminda ta bisa hey, mi no sa ku ta dje tantu e abilidat di e hende aki òf e inabilidat eigenlijk dje kontrapartido pa stablesé su mes fuerte tambe, ke men por pa bini dilanti. Sí, pero. Bo, bo sa ki ta pasa GOP, bo bisa bo sa ki ta GOP, Sí. e Partido Republica, E Partido Republicano. E partido bieu, ke e partido ke a pasa den su proceso di renovacion, nombernan grandi a keda ta di, dictamina. Anto e, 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 e hobennan ta bisa bo ta mesun famia Bush, ta mesun famia Cheney. Entonces ke a pasa? E, einan Donald Trump a logra di pa e grupo bisa bo sa bo tin rason. Di como tin mesun abilidad y no inabilidad, pasobra ban ku ehempel un homber ne Ted Cruz. Ted Cruz no sali pa suta Trump. Ora nan a tuma Trump pa aclamacion, Ted Cruz di bo sa mi ta mira e homber aki como e homber. Awor ora nan puntra dikon un purador di dje ota miedu bo tin dje poder ke el a krea den partido. E no bisa si, el a bisa si, kòrda bon mi tin ki bai tras di pensamentu di partido. Dus wak, e e hende ku nan ta mira komo Trump i ami. Bo ta konsiderá, nen por traba asina aki, bo ta konsiderá ku na Merka ainda pasobra hopi bia bo ta ña bo ku si si mi wak lokal, pero tambe na Hulanda, tambe na diferente pais, e e pueblo votadó a cambia. E e manera bo ta bisa bo tene awor di republicanonan, democratanan, ke men e e e loyalidad na un pensamento ey. El a cambia completo. El a cambia completo. El a cambia completo. E ta gewoon awor aki den campaña ken por bende mi e producto aki, ke men e e el a. Sí, ban cu e ban cu e con Clinton ta perde E contra politico Trump. tambe, e politico tambe a cambia. No, laat ons mira laat Pero e politico ta hunga, e ta cambia a base di loke cu su, wak, ta un negoshi ta. Sí, sí, wak, wak, wak It's a bon. business. Democrata no bay vota pasobra nan no ta contento cu Clinton. P'esey nan bay vota masal riba Clinton, Hillary Clinton. E republicanonan ta tin cu no ta ta di acuerdo cu Trump. Pero si mi no bay vota. Trump ta afó, mi no ta den gobièrnu, mi no por influenshá. Anto, e diferensia den republikano ku demokratnan ta, demokratnan tin un bendita kritikoheid kuné, ku tin ora si e presidente no konvensé nan, nan kohe awa. Kòrda bo Alejandro Cortez di no, ami no sa si Biden bai, ami lo sostené Biden. A sabiendas ku si e no sostené Biden, e ta duna Donald Trump viktoria. Awor, dikon? Abri? Promé ku Biden, promé ku Biden. Ma n'e elekshon, da por den diferensia. Lo bo sostené un Joe Biden, mi ta mi ta bisa bo ainda. Ora Joe Biden a bisa tende, mi ta sigui ku mi mi komo presidente a bisa shownan, ami ta duda. Mi ke bai vandaag de dag. Ami ta bisa bosan, laga bisa bosan kos. Merka ta siensia. Joe Biden tabata sa ke no ta bai. Dikon e ora e hunga henter e ròl aki? Pa e kaba. Gasta e tempu pasobra mi a si si No, no, si bo puntra ami. No, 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 gasta sèn, gasta plaka, wak bon. Di di promé. Pa ami e tempu, pa ami e tempu. Kamala Harris a bini na a a genera hopi mas tantu plaka, anto bo tin un big bang un big bang effect si ku anunsia e manera ku Joe Biden a Mi nan bai mi nan bai bo komo bon. Joe Biden ta sinti ku Por ehempel, Vance James, no? Ta un reportero di CNN ku ta ku ta dia Biden a gana el a yora e lo score. E ta bisa e ta hasi doló mira ki ta pasando ku mi presidente. Enton e no tabata presidente. Despues el a bisa bo sa imagina bo Biden a bisa mi no ta bin Harris ta bin. pareu. E kampaña di Trump lo a konsentrá na masakrá Harris. E kampaña di Trump a konsentrá na Sleepy Joe. E ta bisa, How I gonna deal with deal with Sleepy Joe? Henter nan kampaña ta ta Sleepy Joe. Na momento ku Harris su anunsio el a el a hasta pèrdè kontròl. Dikon? Pasobra e mester a kita tur e propaganda di Sleepy Joe anto pensa kon mi ta ataká Harris. Por ta mi ta super super haña hende masha pisá pero ami ta kere ta hopi konsiente paso bo ta kere bo ta ka bo ta bo ta bira mal bo ta ya covid bo ta bai no bo ta hasi un debate malu bo ta ya covid niun di bo famianan no a ya covid bo ta yama bo amigunan ku covid anto bisa shonnan mi no ta sigui mas Joe Biden awoki no ta negoshando ku tur Israel ta unda unda ke pas'é e anochi ei? Akseso si bisa el a keda ku Israel e ta ku dus sigun e ta ta na sheshe dus sigun ami e strategia ta pa prote kaba protegé Kamala Harris mas tantu posibel anto manera bo di e PEM ei ku a kue pardon demokratnan no nan convention ta ta morto morto dus ami ta pensa esei pero ya echo ta ku e manera ku nan ta hasi politica anto mi ta bai Rochelle Antes no, mi ta demócrata di di alma, awor mi ta republicano di alma. Awor ki bo ta mira yu muhé di Dick Cheney Ta kore kaya ku George ta kore George kampaña, sorry, no George kaya, Bu kore George Bush ta bisa. George Bush ta koriendo kampaña pa Kamala Kamala, Harris. si. Ah, ban ku hende yunan di ay Dios, e promé kandidato kontra Barack Obama. Um, e ta militar. Sí, um, que a mi, um, Eu busca rato. Sí. En todo caso, salvo George Bush di homem, ta voy a mi héroe. Fuera nan que un soldado sera na Vietnam, torturé. Trump, Trump a bisa. Trump a bisa. Trump a bisa. Inter e famia aí a ta corriendo campaña aqui pa democrata. Sí. Dus ki mi ta bisa bo e e e fieldad di e dos na aí. P'esei e hoki ora bo mira e e battleground, battleground ta e e e shete, seis ciudad eigenlijk ku nan ta miti ora swinging voters, e battleground ei e ta kompliká. Straño bo ta mira no. Awor aki señora Harris di mas electoral vote ku Trump. Nos nan ta wèr dje esei si no. Entre tanto a todo kos Rochelle ya kaba tin 30 miyon voto a kustuma logra kaba. Pasobra ora bo merka su sistema bo ta kuminsa vota prome ke dia di elekshon. Pasobra Sí, pasobra e si e ka gasta dia di bo vota riba un dia. E e early voting a sera kaba Sí, eigenlijk. sí. Awor ki ta bin e in person voting ta bien awor aki. Anto overseas tambe ta kanando ainda esei ta Sí, pa sí, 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 militarnan ku ta militar. tra Vooral for mas leu, di, mas leu territorio, bota, sí. mas mas lie pa vota. Dus segun mi e sistema aki ta un sistema ku. Si bo ke duna les riba dje, bo bo mester bai bai hopi profundo, anto mi sa ku e pueblo ta interesá den tantu lei. Loke e ke sa ta ei, dikon boso ta hasi hopi drùk ku elekshon di Merka? Dikon boso ta hasi hopi drùk, por ehèmpel, ku elekshon di Venezuela? Ki impakto eseinan tin pa nos? Anto pasobra e impakto ei bo tin wak. Pa nos e impakto aki, wak, Merka ta keda Merka. State Department su interesnan ku demokrata den òf republikano den, State Department bira interes merikano. Pero, historia a mustra ku ora demokratnan ta den gobièrnu, en todo kaso Latinoamérika ta un tiki mas alivio. E e e esaki no ta wòrdu mirá komo nan backyard, pero e ta ta purba moda di yega na diferente aliansa ku a yega di kumni nos komo Kòrsou. Ke men, mi ta bisa bo pa ami, bo aparte ku mi ta basá riba e filosofia demokrat, mi ta mas demokrat ku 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 republikano, pero bo ta mira, bo a kohe un hòmber manera Ronald Reagan ku ta tou republikano, e hòmber a inventá un neoliberalismo no Romualdo ku komersiantenan ta gos'é pasobra e ta bisa bo tin sèn nos tin ki gana. Kla. E merikano, un Barack Obama no a, nunka no a kibra e neoliberalismo, un kos so, el a proboda di trese un tiki balansa dor di insa, insa sueldo minimo un tiki, bin ku e Obamacare, pasobra e ora ta bisa mi ta trese un balansa den e parti so, akobo na Merka no ta outomatikamente bo tin kuido mediko. I, i nos tin ku kòrda ku Barack Obama ta tin e temporada Segun mi den su di dos temporada kaminda republikanonan tabata tin mayoria den Senado i den House. Dus No, den den Senado. Den Senado. Den Senado, Dus sí. kòrda leinan kada un taki tin sierto influensha riba un lei si e ta Sí, pasa òf sí, no. sí, sí, By the sí. way, e nòmber tabata John McCain. McCain, ja, McCain, McCain, sí. Dus esei ta e e e e e e kos ku nos tin mira aki. Na mi puntra asina aki, mirando ku den nos kaso e e e relashonnan eksterior no ta kosnan ku ta ni sikiera kai bou di nos direktamente, no nos ta atendé esakinan direktamente, nos ta mira de fakto si ku Hulanda ta un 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 pais ku ta orientá tòg wèl den sosten pa Merka, den bo ta mira tambe na momentunan di konflikto etsetera. Pone ku nos tin aki na e base merikano i tambe kiko ta otro benefisionan ku nos tin? So si bo puntra ami mi no ta sinti ku komo pueblo e ta e ta algu ku nos tin benefisio direkto kuné òf relashon direkto kuné ke mi ta mi ta mir'é mas anto e ta mi mi persepshon bo tin ku klará mi si no ta asina tambe mi ta mir'é mas komo un gelegenheid di Reino, anto eigenlijk nos ta wòrdu usá un tiki pa e e e afspraaknan ku Hulanda tin ku Merka na e por mas ke sin e no ta. Bon, bo sa dikon mi ta mira e otro? Pasobra uno no ta bèrdat ku ta Hulanda ta disidí solamente den riba buitenlandse betrekking. Nos e último añanan aki ku nos a hasi nos a debilitá nos influensha di tin. Ora bo nos ta tin embahadornan, nos ta tin kònselnan di Kòrsou trahando na embahadanan hulandes ku a yuda nos fasilitá nos komo Kòrsou diferente tratado. Mi ke ben, mi ta papia di, mi ta papia di Jeffrey Corion, mi ta papia di un Lucita Munirala, mi ta papia di un Luisa de Bode, mi ta papia di un Meneer Maduro ku komo kònsel òf komo embahador, kon por laga e relashon ku nan ta tin den Reino nan tabata influensh'é. Nos, despues di despues di 95, nos ta manera pensa ku relashon internashonal lag'é den man di gobièrnu hulandes. Anto ei el a bai. Di dos, bo tin rason, un di e mihó aliadonan di Hulanda di di Merka ta Hulanda. Bo mira den e kaso di Venezuela kon a bin ku tur e e e sansaña pa pone kos sali fe Kòrsou bai Venezuela. Dus Hulanda ta hopi bon aliado di Venezuela. Merka. Echo ta si bou di Demokrat e sanshonnan ku ta tin na Cuba ku Venezuela a wòrdu mitigá ku en todo kaso nos nos por a deal mas tantu ku refineria. E ta masha importante e ròl ku ta bai hunga awor aki e presidente ku ta bin. Joe Biden a bisa no ta rekonosé Nicolas Maduro pero tin Reunionnan konstante entre embahada merikano ku gobièrnu venezolano. Temporada di mener. Trump no ta tin. A pone ku bèrdat bon por hasi nada. Bo bo dealmentu ku Venezuela ta morto morto. Dus ami ta kere bo. E tabata un absoluto embargo kaminda e otro e kanal diplomátiko semper tin. Si anto Nos ta mei diplomasia. Si pero bo bo e pide bo mester hasi bo pa un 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 piedra chikit manera nos aki no. Ora mi bisa bo influensha paso tin ora ta 1% mi mester mi no tin mester mas. Wak bo ke mi ta imagina mi no. Ami si ta kere hopi kla si na 1990 nan a hasi e 1995 nan a hasi embahada konsulado merikano bashi ku nos mester a bula bai Venezuela bai buska visa. Anto awoki nan ta remodelando hincando 240 miyon den e edificio ey. Tin un cos cu nos no a mira cu nan si a mira caba. Tin un pakico. Bo no tin hinca 240 miyon. No 240 mil. Den un remodelacion di un edificio bo ta cuminsa drenta ta deal cu diferente organisacion pasobra ami si loke mi ta kere ta tin un cos na Corsou, mi ta papia di Corsou pasobra mi no a mira na Aruba, tin un cos na Corsou cu ainda nos no ta mira cu nan a mira hopi cla. Anto p'esei mi ta bisa bo atrobe ta depende Pasobra ami no mester hopi. 1% mi mester, òf yora mei por siento. Si bo tin, bo sa si Kòrsou tin mei por siento di merkado di Florida. Bo sa kiko i ke men Alison? Si mi tin un kos, si mi por, si mi por drenta ei den un kaminda, anto segun mi bo mester wak e bon den e kuadro, a mi kuadro motlista, mi a Motley nan ke kuminsá move te ta papiando, mi sa ke ta logr'é ku e por bira e siguiente sekretario general di Nashonnan Uní. Tin un kos, anto ami ta bisa, bo mester sigui e e e e elekshon aki djaserka, paso segun mi ta spera Hulanda, nos hende ta bayendo Merka hopi, i despues Hulanda e mira mi mira e meta ku CTB nan ke tin ta un atrakshon Merikano nos ke pa bin abou. Entonces mi ta kere bo tin ki siguié paso su konekshon tin ora ta indirèkt. Kon e ta bay handle e asuntu? Bo ta mira Trump den e asuntu awor aki di Israel ku Ukraina. Bo sa kon e kos e lo bira asina, un Donald Trump. Anto bo sa ki efekto e tin pa nos aki bou si. Awor aki ta paga tinu ku December ta yegando. Anto december consumo di energia ta importante. Tin un discusion na Iran. E presidente di Merca ta bezig ta lobby. Conociendo señor Trump bisa mi ta yama, mi ta yama Xi, mi ta yama Putin, nos wak kita pasa. Dus segun mi bo bo mester wak e por ta ami dor mi ta un fanatico di internacional mi ta bisa bo no balota e e konsekuensha pasobra e ta bai mishi ku nos si. Ami loke para ketu na un otro aspekto ku nos ta mira tòg den momentunan di elekshon, bo a menshoná algun ratu pasá tambe kaba, ku ta e parti di migrashon. Bo tin un momentu dado i mi ta mi ta mir'el zeer binnenkort akinan tambe ta bai un ròl i bo ta mira ku Donald Trump, Geert Wilders na un momentu dado ta appeal tambe na e pueblo bou di e plaga ku nan ta konsiderá e migrashon ku nan ta haña di kualke lugá ku nan ta bin. E sintimentu ku bo ta duna e pueblo òf ku bo ta hunga riba e sintimentu di e pueblo ku de fakto e hendenan aki ta bini djafó, nan ta haña bo trabounan, nan ta haña bo bienestar. E sintimentu ku si hendenan aki lo no a bin Abo lo por tabata ta den e. Kos lo ta mihó. Kos lo mihó pa abo. Sí, kos lo mihó. E ta, e ta algu ku mi ta kere ku na Merka sigur Donald Trump a hunga riba e sentimentu ei, bo ta mira na Hulanda tambe. Ya, aki na Kòrsou nos tin enigszins awor aki nos ta sinti e e entrada, e fluho grandi of awor nos ta birando konsiente di dje kuantu migrante ta ta establesé na nos pais. Anto na un momento dado despues ku su gobièrnu anunsiá kaba ku nan lo bai tambe den den direkshon di legalisá etsetera, na momento ku hendenan ki forma parti di bo di bo komunidat mi ta mira tambe ku ta bira un grupo spesífiko ku sea bo ta speel bo bevolking Kontra di dje òf bo ta usa nan pa gana bo votonan elektoral? Bon, segun ami, segun ami nos, nos ta poko hipókrita. So, no, einan nos ta pensa mes ku Trump ku Wilders. Einan mi ta, e yu Kòrsou ta bisa bo. Bo ta kere? Si, si outo dal un haitiano, wak e kohe. E jamaiquino horta. Auto dal wende. E dominicanonan kiko. E colombianonan ta kita bobo fe bo. Ate ate cabey largo. Wa, no, no, so nos ta haci manera cu nos no ta trata, nos ta trata stranheronan bon. Nos no ta trata stranheronan bon. Anto e mi ta mira aki welta mi ta ta na Hulanda, eh, bo ta drenta den cierto dje lugarnan, por ehempel Arabieren ta bisa bo sa no. Nos ta wòrdu diskriminá akinan, so nos ta Arabier. Enan di Ukraina, nan ta blanku, nan ta wòrdu diskriminá. Anto bo sa enan di Siria, nan ta ni chèns di drenta aki den. Anto mi ke papia dje nan boso koló. Sa di boso koló ta pió. Anto di ke parti di Afrika bo ta? Awor mi ta bis'é, ma dikon bo ta sali for e punto di bista mi ta di Afrika? Di e sòri. Wak, ke men wak un hende ku ta wòrdu diskriminá E ta sali ta africano bo ta. Si, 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 acercamiento tambe ta mesun kos. Mesun kos. Anto, wak. Nos ta mesun kos na Kòrsou. Nos ta bisa, bo laga nek, bo ta kere haitiano bo bira minister? Nos ta bis'é. Un tempu nos ta bisa pió. Bo ta kere mucha banda abou bo bira minister? Di e Don Martino ta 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 kore pa mucha banda abou barba shushi. Ke ben wak. Nos ta hasi manera nos no ta diskriminá, pero si tin un pais ku ta diskriminá ta nos. Pitu Lam no, ta un brother ta traha na Marchena Artuero. Pitu ta bisa mi bicho, un muchachi Scott mi ta mami chino. Mi di brother, m'a nace na Kòrsou, e di chino bo ta tòg. Nos ta permití e palabra chino Ku kaminda. Nan mi pone asina ki papo. I e chines, i e chines, shonan, i e chines no tin kunes paso su forsa finansiero di yama mi chino kuantu ku bo ke. Ta kinan bo ta bin tur dia bin kumpra tòg. Ta bo tin mi. Sí, pero nos, nos acercamiento ta discriminatorio sí. Bini aki no tin ni kunes op geen mens. Esei ta un kos ku Curaçao por. Bira bira bisa un pida koe, yami un pida nomber, ora Pencho kome palchi e haitiano a sali dilanti, e chines a sali padilanti, e latino ta bin e ta sali padilanti. Mustra yòn, bo ta mustra yòn. Mustra si. Mustra yòn. Ami ku Angelona aki ta para ti ora na sierto den Santa Maria, bo ta mira shon ta un pia. Nan ta tent'é. Bini ei despues tur tin nan mes snack. Tienda. Con pa patron, patron ta cana, patron ta cana cu su houro cu su cona. Patron, patron. Awor ki patron ta core pick up double cabina, anto ki pera ta yu Kòrsou den baki. Juist. Ke bel, loke mi ke splika bo ta, ami ta tin tres tópiko, vooral pa pa nos pa elekshon in Merka, bo ta mira kon kon ta hasi kampaña kuné, ta esun di migrantenan, Trump ta hasié Pa spanta, Kamala Harris ripará ku tende mi mester ta nan pa tin yuda mi den konta balansa, bo tin asuntu sumamente kompliká. Abortus, osea e diskushon riba abortus a kibra mundu kristian fe otro. Den sentido ku katólikonan tambe ta kristian, pero e katólikonan ta mas tolerante pa e diskushon riba abortus ku mi ta yama e gruponan kristian profundo. Na mas ortodox. Sí, bo ta haya por ehempel un TD Jakes ta bisa bo mirando Trump, mirando Harris, mi ta tog tin e tendencia di bay Harris maske Harris nan tin e cosnan no mundandi pasobra Trump ta pior. Pero bo por haña bo cu e discusion riba bo mira mira loke a pasa na California, incluso e discusion na Texas con Beyonce ta bisa, no Beyonce, Jennifer, Beyonce, si mi ta bisa, ta mi kurpa. Jennifer Lopez, wa, a koe un kos ho, un tema hopi profundo, ta un dje temanan ku sea bo ta gana o bo ta pèrdè elekshon. Si bo separá diskushon di ekonomia, Trump ta bisa, den mi tempo ta tipo, pero no tin un diskushon profundo di ekonomia manda e tin, por ehèmpel, migrante, imigrashon, anto ki bo ta hasi ku e tendensia di iskierda ku Merka ta mirando. Ke men, bo ta ripará, nos ta bisa kòrsou, ey, no, te ora nos partido polítiko no tin tópiko. Wak ki por pone un hòmber òf un muhé bira e siguiente presidente. No hende ta puntra bo kon bo ta handle relashon internashonal. Trump di ey ami ta yama Xi Kamala di te no mi ta kere awor aki nos sekretario internashonal pero e diskushon p'e merikano mi ta bini riba loke Rachel ta bisa e merikano bisa te kon mi ta drai ke konnan básiko e migrante ki ta trabou fe mi e e kristian sa bo kuente matamente yu ta bon anto e otro te si nan sigui bira links asina aki no aki rato kon mi por haña sèn. Aki rato ami tin ki paga pa euro moldu, ami tin un un merikano di e e e ta traha yu pa loko, anto ta nos mester paga onderstand pa nan. Si, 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 si. Wak kon un hende ta bisa, ta traha yu pa oh, na Kòrsou nos bisa ta Pero, no. pero, Na Kòrsou nos bisa, no, bo sa si no Romualdo, nos pero, bisa Kòrsou ta bisa no. Pero e ta den propagandanan di keme di Donald Trump. Sí, no. I approve this message. Kaminda nan ta yena miyones di ilegal akinan pa nos bai paga social security. Sí, sí. E ta ku e palabranan e ta buta den e Kaminda propaganda. Merka tin un sueldo ku nos no tin. So Merka e ilegal ta paga belasting. Ojalá nos bisa a lo menos e ilegal ku ta akinan. Pa mi e e belasting. E ilegal e ta huur kas ku yu Kòrsou. Ta di yu Kòrsou. E ilegal ta drenta bus di yu Kòrsou. E ilegal ta traha pa yu Kòrsou. Anto e yu Kòrsou ta paga e tiki sèn, mas e tambe ilegal. Ke mira, loke loke mi ke pa nos komprende ta ora bo ta papia di Kon bo ta analisá bo pais, keriendo ku ta bo pais ta esun ku tin no tin kontenido? A Geert Wilders a kanta riba un kos. Le Pen, no? Le Pen a hera di kita poder for di Macron. Macron for di el. Italia a hasi tap tum'é over. Kere loke mi ke splika ora bo wak e topikonan ta migrashon, Muchu lei soshal, anto shonnan kòrda nos ku ta tra, ta nos mester disidí. Tende e palabra aki, migrashon, leinan soshal, nos ku ta tra ta nos pasobra mi manda Angelo hasi ku e bon bida anto awor Angelo ta desempleá. Dus e tópikonan ku nos ta zunda ku na Kòrsou no tin kontenido, Ami ke wak ku e seshon m'a mira e diskushon ku ta tin si ku mi na Salvador un tempu ei, e diskushon ku m'a mira por ehèmpel na Brazil ku Lula a ere pèrdè, tabata diskushonnan di desaroyo ekonómiko. Awor e polítika ta bira kiko ta e tópiko ku mi ta pone Romualdo stòi pensa anto ban p'e. Anto nos nos ta lo ta hasi intelectual ey riba no un homber ta bisa bo gewoon pero aki na Puerto Rico no di yen trash Sí. ta kore Merca Of- nos of ta lagando haitianonan nos ta come tur e lagando pushi sí, nan na nos ta Illinois. lagando hopi shushi drenta Merca Sí. anto yu di inmigrante ta para su tras así ke be imagina be anto e no ta puntra ey pero bon no tin un koko yama derecho humano akinan Anto mi ta relat'é, so mi gusta relat'é, m'a bisa un bròder di mi, bosan sa, bosan ta dumi masha hopi na, nos yu Kòrsou ta dumi masha hopi na mensenhandel. E mi dice, nunca mi bira, mi dice, e snack ku bo ta para ei no, e señora ku ta da bo ta tuma trago ei no, bo sa ku e señora no tin su paspoort no. Sin ke strobe nan ku ta bai snack, pero mitar dje hendenan ku ta traha den snack ei latino, Ta nan tin nan paspoort. Ta mensenhandel. Sí. Ami ke sa ku den tur e restaurantnan ku nos ta kome aki, amo a pone, inkluso esun ku mi ta kome den dje, e muchanan aki, bo tin legal òf ilegal den bo kompania. Pero e ta algu ku komo ku komo suidadania abo mester ta riba un kòntròl asina ke mi ta imaginá mi ta drenta ta puntra awor ke men nos tin ku yega na e nivelnan ei di ke sa kon nos ta deal ku e parti migratorio aki no ta no ta asina ku nos tin momento dado un kòntròl na kosta na entrada na na ora ku hende su No, ni na Merca ku Nos tine. tine? No, no, Aloy. Na mi pais ku tine. Nos tine? No, no, Aloy, laga nos para. Bo Na ta- mi pais ku tine. E no ta 100% natuurlijk niet, pero mi no por imaginá mi tampoco si Oh, ku mi ta, e mi, mi ta bai direccion di señor Luciana. Merca tin masha tantu recurso, nan tampoco tine. No, pasobra bo no por control'é. No, ami ta tin e mala suerte di mira kita Darien Gap. Entre Colombia ku Panama. Panama. Esei ta e selva kaminda e nan tin ku pasa na pia ke ku Laga bisa bo. Nan ta ataka nan mata. Tin hende ke a sa ku nan famia ta na Merka loke a hesho un A bichi muri ku masha kaba. dia. Pa e problema di imigrashon dikon mi ta bisa na pueblo mester siña pasobra nos mester ta konsiente si komo pueblo nos ta masha desaroyá. Nos ta konsiderá nos komo Kòrsou muchu mas desaroyá ku henter Karibe. Pero segun mi Ora Angelo ta sirbi mi, mi mester sa si ta ku ken mi ta sirbi si no. Mi ta kòrda un amigu di mi, Dios den su, Jimmy. Ora Jimmy di ta Chinatown e e restaurant. Ah, si, si, si. Patras na. Un hòmber, un hòmber lesá. Un hòmber ku por papia ku un dia un hende a grit'é. Ora meneer den su kuminda meneer mas pasa bon dia mi tene Jimmy y di bichi ta kuminda la kumesa ke mi si. No como de ki Jimmy Pues mi ta bisa pero e Ato ere Jimmy ta bisa si Jimmy si Jimmy ta meneer si meneer bichi wak ami ta kere meneer nan tin atrobe tin kosnan ku meneer nan ta kik paso meneer nan no konosé otro. Anto, kada migrante, te sei te sei Donald Trump tin miedu di dje, kada migrante ku bin ku su meta e ta krese ta krese. Anto e lokal, meskos ku e merikano òf e yu Kòrsou, nos ta sinta gewoon nos aki ta laga ku bai. Sí, lay back. Imaginá bo nos ta tin kombersashon ku diferente wethouder e e siman ku ta trae lomba ei, nan a bisa nos bo san sa E kos di idioma ingles ta un poko masha preokupante na Hulanda. Meskos ku Trump ta bisa ingles dikon? Pasobra hopi skolnan ta turnando spañó na na Merka. Na Kòrsou, na Hulanda tur hogeschool ta ingles. Anto ora ki e mucha lokal ta sintié den desventaha ke mucha internashonal, pasobra e ingles di e mucha internashonal ta mas fuerte ke esun. Awor ki Hulanda tin pasa pa kita tur mayoria, pasobra awor ta un tersera parti dje lèsnan so por wòrdu dá na ingles. Un sekreto, tur e bukinan ta na ingles. Anto nan ta bisa. E ta un protekshon di merkado, pasobra kon ku bai bin, nan a haña nan ku un avalancha di di studiantenan imigrante ku a bini, ku tabata bini Hulanda únikamente pa studia. Nan no. Henter No, e. no, no, no. E ta un beleid di Hulanda No, si. nan no haña nan. Hulanda a Hulanda ta tin masha un tiki maneho mucha. E kennis pa ekonomia exchange. ku nan Sí, kier no. a korekto, Sí. si, pero pero loke mi ke splika bo ta ku na un momento dado El a bira muchu mas grandi ku nan tabata ke si. Anto Bo ta abo papia, ta por ehèmpel, abo awor ta aki, planifiká? bo bo ta papia awor aki di di por ehèmpel, abo ku ta den SSC, Sí. un hañamentu di kamer, un bibamentu op kamers. Sí. Nos muchanan ta bai awor e eksperensha di kere bo ta kere bo ta biba ku seis, shete makamer riba e gang. I ta No. tur studiante internashonal Sí, tin. sí, sí, sí. Men e e e e pensamentu òf e e e manera kon Henter e studiamentu ei tabata hinká den otro momento dado, bo no tin kamera ora ki bo mes studiantenan, bo no tin manera di Pero, pero esei Hulanda ben, mes esei ke ben, ekspreshá. esei ke ben ba planifiká robes. Robes. Anto e partido polítiko ta tende, nan a planifiká robes, vota pa mi. Trump ta bisa bo, nan a planifiká robes, vota pa mi. Sí. Awor, un ta kuente nan a planifiká robes. Nos a ta dje easy, no? Ken, nos a konosé hopi yu di tera Bou di sinkuenta añ ku ke traha trabou di limpiesa na kas di hende? No. Boso konosé hopi yu Kòrsou ku ke traha Pasku ku Aña Nobo na fiesta di Noche Buena? No. No. Dicho nan no ke traha, nan no ke, nan ke traha graveyard shift djesun pa shete riba djasabra. Anto ki nos hasi ho? Awor ki si bo traha na Hulanda, bo sa na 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 hoge trein, a trein bisa bo English speak please. Ke be hasta e mucha ku ta traha den pakus ta bisa bo English please. Ni Ukraina. Sí, dus ki mi ta bisando bo? E foutnan ku a sosode pa gobièrnunan, gaida manera Donald Trump, Marie Le Pen, nan ta bisa Nan ta bo, aprobecha dje. Bo aprobecha dje. Nan no ta bisa bo e efekto ekonómiko ku por ta e na ki tin pa bo. Nan no ta bisa bo kon, por ehèmpel, mas bon e na ki biba, no? Famia tambe ta bini di vakashon. Sí. Ma, na, na, paso e, e diskushon awoki pa bo bira presidente òf bo gana elekshon no ta un diskushon di ban den kontenido. El a Sí. bira, anto, bo ke òf bo no ke, Merka a introdusí e kos ei. El a bisa bo Konan difícil hende no ta tende. No bisa mi, bo nos nos economia Pero nos e no ta, pero e no ta e ora ei e e orientacion ta hopi individualista ku nos ta yegando na dje. Te conclusion nos ta yega na dje? Ku ora nos papia di di eleccion, di escoho, de facto awor aki hende ta wak gewoon. Ami. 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 Klaar. Sí, i i nos ta apelá hopi riba siman pasá mi bisa e kaba, fanatismo. Ami ta ni fanatismo. Ma bo sa di Ami cuanto si Daniele. Ami ta bo sa ki bisa bo Geert Hofstede, no? Ami ki pa bo sa bo sa bo apa ta so Geert Hofstede ta un psicologo ku hasi HR. El a bin ke shete dimensionnan cultural. Anto ta bisa bo bo tin individualismo, anto despues bo tin colectivismo. Anto Piketty ta un dje gainan di individualismo. Bo bisa tende mi amigo, ta bo kas, ta bo futuro, no ta di bo ruman. Che ta bisa no. Ban pana huntu, ya nos tur ta yega na kas. Sí, nos tur ta yega P'e leu. ta bisa bo, pero si Romualdo ta floho. Tambe tin Romualdo sí. floho, bicho ta brota kome, anto nos tin ki trèk nan. Anto e konsepto individual ei, el a start, bo sa unda el a start? Bo ta kere? Den skol. Pasobra edukashon merikano ku ta traha bukinan, Bo ta merka ta importante. A kuminsá traha buki sosial, bo ta bon kompará ku bo rumannan. Bo ta yed'é buki ku ta bisa bo sa den nan turno ta Rochelle so logra. E ta bisa Rochelle a bai Rochelle sori. No, Rochelle yega den un status mas altu. Dus edukashon noshonal, ora bo ta papia di mi ke tin dominio di un pueblo, e buki ku ta splika bo kon bo mester biba, mi ta kohe ko bieu. Tata ta lesa korant? Mama ta di kushina, Elsa ku ku Emma ta ku Popchi, Ronnie ku Norma ta den den den. E kos a bira e prototipo. Ta tin mucha bisa nos bo sa ami tin gezin. Pasobra na Hulanda tin otro palabra gezin ke men tata, mama ku yu. Ke men si bo no tin tata bo no tin gezin, ta familia so bo tin. Anto wak e kosnan ei no, e un elekshon asina ke ta mustra bo, e ta duna un idea kon kampaña ta bira pa futuro, pero e ta duna un idea tambe kon Bo pueblo, ku nos ta bisa nos ta hopi desaroyá, e konsepto di desaroyo ta e konsepto individual. Mi tin un amigu no, tur djadumingu antes ta mi kuné, mi ta parker mi outo na un car wash, mi ta kanda mi ta dal un sòpi ku e bròder, anto ora kaba e ta ba mi mi outo. Un dia e gai kumpra nobo pa dos ora. Ke mi Miami, den kolektivismo i Miami pober ta kana bai bek. Bo ta mira mi ami Romualdo den e solo di dos ora. Ya, pero mi ta komprende e gai a skohe e ora i pe. Despues el a pidi mi despues, el a manda mas sòpi, pero e dia el a skohe pe. No tabata al sòpi, mas entiende ku tabata. Dus loke mi ke splika bo ta ku dikon mi ke pone hopi énfasis riba e tipo di kosnan aki pasobra mi ta tende ku nos mes Bo ta comentarista ta papia, anto mi sa bo sa e otro bia ku bo ta papia wak e shete cultures di mes. Tin un ku yama the power of the distance. Papai di, pastor di, polis di, mamai di. Pasobra nan sa mas tantu. Bo ta ora picha project ta ta, picha project ta ta gobernador, postbode, pasobra te sa. Tin un ku yama uncertainty avoidance. Mane por ehempel ami, mi mama siña mi kaba skol, buska un trabou pa penshun pa dòkter. Ke mi no bai lanta negoshi ke ku kèns ei no, pasobra si negoshi bai malu Sí, pa kue awa. Sí, sí. No, no bai bira artista E tampoco. promedio, no, artista ku kèns ku ta. E promedio do maestro di skol no ta hasiendo nos muchanan entrepreneurship. Eens. Awor ki nos ke? Nos tur ke bira negoshi, ki ta pa nos Sí. negoshi? No, e, e, e baki di un bia negoshi ta, mi tin mi airco, mi tin mi power Kantoor, e Sí. auto, auto. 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 Ke men, anto ki ta pasa e ora ei? E edukashon, e, e elekshon merikano aki, maske nos ta kere e elekshon di un PVV, osea un kos si, Gert Perez tin rason si, no? Dikon bo ta den pone den un buki di mucha tres aña ku bo ta tin un binaku a bira kabritu? Ku kens to? Bo tin un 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 bichi ku ta bira un maribon, ma ta bira un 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 Barbuleta. barbuleta. E kos ta naturalesa. Ke ben, si bo bin ke kos den e buki mi tin problema. Bo tin kolebra ku nan kueru Ta kita. ta kita nan te. Pero paki bo ta bin ku un binaku a bira kabai? Ke ben ya kaba bo a kuminsá hinka den konseptonan di un mucha ku e kambio por tuma lugá. Anto loke nos no ta komprendé ta ku analisá tur e lastu elekshonnan ta un kaminda nos ta bai yendo. Individualismo. Mi tin un pregunta. Mi tin un Mi tambe, mi tambe ta, mi tambe ta konvensí di esei bicho mas ku tur kos i mi ta kere tambe ku na futuro e e e polítiko ku por mira i por traha manera bo ta bisa riba e tópikonan di interes general di tur e individuonan ei. Ta kla. Ta e ta esun ku ta. Ta kla. Pero mi tin, ami tin un pregunta no. Los for di e loke bo a splika, ku pa mi ta duidelijk, ki efekto e echo ku yen selebridat ta duna nan opinion òf ta sostené sierto kandidatonan, to mi ke bai riba un par spesifik, E endorsement nan. Endorsement un banda, anto e otro banda opinion tambe. Sí. Por ehempel, Papa Francisco a bisa ta un eskoho entre malu ku pió. Sí. Sí. Ki ki segun abo komo analista e esaki tin? Riba paso, wak, tin bia bo ta, tin bia bo por hasi hopi kos, anto e ta nèchi pa mira, pero e no ta kambia e P'esei na su final, opinion. na final mi ta Bo kere. tin Taylor Swift, bo ta tin Beyoncé, bo ta tin Shakira i Marc Anthony. Sí. Tur bo ta tin ku ta hendenan ku Sí. masha masha hopi. Bo tin mucha, si tu, wak, bo tin su tambe, wak, pensa bon. Jammer ku nos a mira televishon sierto dje notisianan live hulandes. Fo'i siman pasá minister di finansas di Alemania ta bisando shonnan Alemania ta preparando pa dos kos, un gobièrnu di Trump ku ke men di restrinshon, individualismo i konflikto Of un gobierno di Harris cu ta nifica stabilidad, anto con nos por domina gueranan cu tin na caminda. Gobierno di Alemania no, no sa mete Den. Den nada, ta den su mes. Tante me, si ta kanselier, esun Si, minister di si, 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 finanzas di, bondskanselier. no, no, e kanselier, e minister di finanzas di Reino Uní. El a presentá su propuesto, bisa ku e ta insa sèn sueldo mínimo, e ta bisa si mester prepará pasobra resultado di elekshon, si ta e banda aki nos mester prepará pa konflikto, si ta e banda aki nos mester prepará pa pa stabilidat. Dus awor ki el a sali pafó Ami ta kere e endorsement aki e tin un poko Pero e ta efecto. pasa di tur dos banda tambe, no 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 kiboka bo. So meskos ku di banda kisas di republikanonan tin endorsement, di banda di demokratanan tambe. Ke men, No, no, e demokratanan tin endorsement sa. E uniko loko ku ta ku ta sali, dos ta sali, no tres, Hulk Hogan, ku ya ta un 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 kandela pagá, si si, ta tin un mas anto ku Musk. Si, Elon Musk Elon Musk. ta. Anto Elon Musk awor ta kuminsá persiguié pasobra ke el a bisa? El a bisa gewoon, El a si bo dem ofresé si bo pa pa demostrá bai mi. si pa bai registrá pa tal kos, Anto bo por bo gana ta un mion. debe pa pa un mion. No, pero laga esei. Dus loke mi ke bisa bo ta endorse tur kaminda. E efekto segun mi awor aki ta, mi ta mi mi no mi soño, esaki no ta komo analista, mi soño ta ku na final e e Harris ta gana. Pero, si un hende bisa bo aki, mi tin sigur ku Harris ta gana, e ta den un mundu di fantasia. Pero Harris ta Trump. gana awor aki pa motibu di, den den sentido di na na California e tin mas electoral votes i na New York e tin Shushu mas wak, electoral votes. tende mi amigu, doló te bira e battleground di Pennsylvania, North Pero Carolina. awor Un otro kos un ròl tambe, e echo ku, mi sa ayer bo tuma nota, merkado internashonal, bolsa kai ku un biyon. Pero esei ta ora ku Rusia, Venezuela i China a hala mar a ser un konflikto. Esaki ta bai tin sla tambe pa pa kere. No, e por bishi ku Harris si mal yega ta bishi ku Trump. So Trump di, ami mi ta kibr'é. Awo, unda el a pega? Dor ku e Trump tin mitá amigu di Rusia ku China. Kòrda bon, kampaña di Harris ta bisa oki, ban mira aki, merkado a kai, paso e dosnan aki, no, no, tur tres, tur tres ta huntu, paso nan ta amigu di otro. Dus kampaña di Harris ta bisa bo san ke pe kòke sigui, laga Trump bira viktorioso. Dus Trump ta hasiendo, bo sa, e kòke mi ta bisa ku Romualdo Teari, Trump ta hasiendo mesun foutnan ku Yankees a hasi ora nos a sinku pa nada. Erornan, no wak nada, bo sa abo ta Real Madrid bo ta. Erornan di Yankees e cosa. Enton Trump mi ta sinti cu pero e ta sinti si cu el no ta tin e landslide ke tin enton e ta haciendo e fout enton mi ta ami ta spera cu un un Harris gana enton wak ta bien cos con Harris como hende muhe Pretu ta bay simbolisá den e mundu di hòmbernan duru ei. Su voordeel ta ku su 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 nivel di estudio i e kasonan ku el a persiguí ta pone e ta un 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 muhé di hopi karakter sí. Pero ya. Lo promé bia ku Merkel lo por bèña rei awor aki ku Lo por. suerte lo kompará ku por ehèmpel un Hillary Clinton. Ku tabata mi tabata kandidato presidensial. Sí, sí, mi ta mi ta kere, ma Clinton, pasobra owi mi ta tende bo sa bo sa bo sa papia di screening, bo sa sa ku eksepshon di Barack Obama no, tur presidente di Merka ora nan ba, nan a pasa den fraudenan kontundente no. Clinton a no, kuater aña despues ku nan Bill a baha komo presidente ainda ta tin kaso regular den korte. Donald Trump ta pendiente di sentencia. Sentencia. Donald Trump ta pendiente di sentencia. E tin bien cos contra djente, pero toch e por bay eleccion como presidente di Merca. Pasobra ta nos, ta nos na Kòrsou aki, tonga Papa di Roma. Wak. Wanneer Alison di hende ku sèn, mira ki un guy mane knops no, ku nos ta bisa, oh macho riki do, maar ai te fraude, pasobra nos kier sa ku ta seka nos so tin ladron, seka nos so tin hende ku ta skibi malu, seka nos so tin hende ku ta papia idioma malu. Mi amigu, mi ta bolbe bisa bo troe, mas bo biaha, Bo ta bisa, mi mester cambia nos pais, pero mi mester tene cuenta cu e realidad cu bo paisnan ta pasa, nos paisnan mucho mas desaroya cu nos. Mi amigo, na Argentina bo no, e gay a kita tur departamento social. El a bisa, aki un aña, un tercera parte di empleado publiconan cu tey solo sobra. Awor tur e ta wèlga, nan ta di komo ta wèlga, bo mes bo ta p'e. Ke mi wak, e manera ku nan ta no. Pero e ta bon, pasobra ki ta pasa, ta kere ta kos malu ta bira kos bon. P'esei nos ta bezig kuné aki na Kòrsou tambe trouwens. No, mi ta ku ta kos malu. Mi ta bisa bo e kosnan. E kos robes. No, mi. Un hende ku tin ta bezig ta gaña kondena. Bo ta bo ta bai pa presidente. Pero ata ata lei ta permiti. Mi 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 tambe tur soort di cosnan mi mi por keme. E pregunta ta no, mi mi no mi di acuerdo. Imagina bo mi tabata un drogadicto. Anto mi tin dies aña cu mi ta bake kaf. Dus e hecho di drogadicto pone cu nunca mas mi por bira mi por haci nada na drechi. Bo tin eigen kai bek si. No, mi ta puntra. Mi tin, mi ta kore peligro bo tin kai bek. No, mi ta puntrando bo, mi tin, pasobra e kos ei, mi tin mag, mi tin mag necesidad mas. Bo sa ku Merka ta un dje pais, bisa na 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 kibra Merka no, Merka un dje pais ku ta tin un gai ku na na dieseis aña e ta tin un potreto un marihuana. E mester leba bira hues di korte supremo di por. So, pasobra e ta tin sinkuenta, so ta dieseis aña. Awor, e bisa, Koi kens bosan ta hasi? Koi ke? E koi a bira ora ku e bisa, Bon, Trump ta chek kos mal i Trump. Ora yama fraude, fraude no. Bisa su kas ta tres, kuater bes mas karu ku e kas nan ta peña sèn. Atento ora e elekshon ei. Anto ku chèns di gana. Dus mi sa ku bo ta bisa ei ta kos robes a bira bon, ò ta asina ta. Bosan sa Ma ayera mi acorda masha di Rochelle. Tin un famia na aña nobenta, prome cu nan come bo ta bira mama cu tata cu yu ta bosa ta alaba. Awor aki bo ta bira tur na telefon. Kabebo. Kabebo. Awor nos ta e normal. Punta Alison cuanto nos ta bringa cu nos studiantenan pa nan stop di haci cos ey. Ma tur reunion cu bo bay, Tur. Docentenvergadering, reunion di Staten, reunionnan di grupo bo ta doce seguido. Mi ta di akuerdo. Tur. Wak, ami mira niun Pero e ta reunion. parti, e ta parti di un un desaroyo ku a bini sin e étika rondó di dje kere desaroyá. Ke men na un momento dado. A deterioro bo ke. Deterioro. Ora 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 duna ku balor bai patras un ta un ta desaroyo ta deterioro. E desaroyo ta e teknologia ku a keda desaroyá. Ya, dus un desaroyo e ta. Huntu kuné bo tin e parti tambe e ora ei di kon nos ta deal kuné. Na un momento dado ora ku telefon a bini, telefon mi ke men liña di telefon na kas nei, bo ta siña kon ta ku e telefon, Bo ta siña ki ora bo no ta bel kayende, bo ta siña ta tin sierto reglanan mará na uso di e telefon di kas. E telefon selular a yega, el a yega pa tur hende, anto e e komo pais ei kisas òf komo nashon, komo hende, humanidat para ketu, kiko ta reglanan ku nos ke pone na esaki? No t'ei. Anto bo ta haña ku, por ehèmpel, skolnan ta buska un manera. Oké, nos ke siña nos muchanan ku den klase koki un por. Jefrou ta papia, bo no por ta riba telefon i banda. Ke men, e ta, e ta nos manera di deal kuné, pero bo ta mira ku si, ku si ta un kos ku na kas, por ehèmpel, ta keda renforsá òf no, no. No, pero e ta tin ora te e, e, e lider mi ta pensa meskos ku esun. Wak, na un skol mi sa ku ta E mucha ta por tin jefrou y meneer school ta yega masha normal. Den un compania tin ta yama tin manager sa te de usa bo telefon basta bo caba bo trabou tin manager sa no bo usa telefon. Dus wa e problema ta cu e hendenan cu mester bisa ta aki ta bay nan ta dje dividiei cu eigenlijk bo ta yega den dje. Con di rumbo. P'esei mi bisa ora nos papia di concepto di eleccion mi amigo Mawak ora eigenlijk ta tin eleccionnan masha grandi mes na mundo. Anto bo ta wak bisa e e E wak kon e kos aki a bira. El a bira gewoon wak no. Evo Morales ku Luis Acre ku ta ta brother. Nan ta bringando ku otro, anto e partido ku ta di oposishon ta kresiendo, nan ku nan ta bringa ku otro. Nan no ta mirando e e deterioro. Dus, ki mi ke splika? Mi ke Nan splika. tira riba Evo Morales. Correcto, debe sa, debe sa. Su pone bala den kabes. E cos, e cosa, no ta cuestion di. Lato, ki mi ta splika bo? E bringamento e cu e rumbo ke men mata otro. Mata otro. Anto e ora ei nos ta tenta Robert Mugabe, pero nos ta haciendo mesun cos. Kere loke mi kier splica bo ta, coleganan, eleccion mericano los cu bo ta kere por influencia bo, wak si, pasobra e guy cu a cuminsa cu Twitter, Twitter no? Elon Musk. No. No, no. Trump. Bo ta acorda Trump tabata tabata manda su mensahenan via Twitter. Twitter. Awor tur, na su awor tur politico ta manda mensahe via Twitter. Ami ta riska bisa bo, ora ami tin ki pone propaganda, awor ki mi ta pone propaganda bèrdat den medionan di komunikashon, pero bo sa ta nos ta lesa koran no. Bo sa ta aware si ku tin par hende. Nos un grupo selekto awor. E generashon ta lesa. Si, un grupo selekto. Meneer, meneer, mande pa mi. Anto wak, e grupo ta bisa, m'a tende ta tin pleitamentu na kap. Ey, e pidi mi ki wak. Mande pidi pa mi. E Tin un un skol no da era de verdad. Hey, dus ki ta pasa? Paso nos ku ta dirigí no ta ripará ku un ta nos ta dirigí te infonan e ta baha bien abou. No tin un masa. Un masa ku de facto bo no ta invertí den dje. So si bo puntra mi, por ehèmpel, riba lesamentu di korant, bo ta mira paisnan infonan ku a desaroyá den korantnan digital, korantnan gratis. Pasobra na un momento dado e interes tabata ta pa e pueblo keda informá. Ke men asta si ta inisiativanan kaminda ku nos tin ku duna e korantnan i por nada pasobra nos ke nos ke stimulá gewoon pa hende keda buska informashon, pa hende keda desaroyá nan mes. Enton tur e partinan ei seka nos i nos tin ku bisa a kai afó, bárbaro tambe. I, ya. Bicho, mi quier a- Un, un remarque pa, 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 Cortico, cortico, sí, cortico, mas chiquito. Electoral vote, goku mi ta volg mas, mas tanto. Sí. Tin dos estado sí caminda e electoral vote por ta reparti. Sí, ta split. Esey ta Maine cu Nevada, pasobra einan sí nan ta wak a base di condado. Sí, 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 sí. Yes. E i nos kier duna anuncio tambe kinanan dia djamar sinku di november awor, esaki pa personanan ku lo tin ku hasi uso of ku lo tin ku bishita e sentro di APFO. E sindikato APFO lo ta será, ofisina lo ta será pues djarason seis di november nan ta e bek pa brinda servisio na miembronan. Si ta algu urgente por manda mail mas ku klaro na sindikato at apfo punt info. Mi ta kere esaki no ta kla sino e e mi ta imagina mi ta kaba na info punt Na info ta kaba. E email address ta sida. Ah, punt info, ok. Si. Anto ta sindicato at afo punt info. Anto e ora ei pues recordatorio of nos ke bolbe ripiti akinan dia sinku di november pues dus si bo tin ku bai afo bai djaluna of djarason djamars ta sera. Na final di di final di di mi ke manda palabranan di di kondolensia na famianan di ex direktor di APNA APC Ferry Breumer ku a bai sosegá algun rato pasá te ora diawe mainta. E tabata malu basta tempu sí pero ku awor aki Papa Dios a manda yam'é den su reino. Forsa sigur na señora Nolba i su yu tambe Felip i demas famia su rumannan tur ei tambe. Ta un gran amigo di Sandy Evers. Sandy Evers, Sandy Evers ta un gran amigo di dje i ta hopi preocupa p'e. Mi ta kere ku awor ki el a sosegá. Sosegá. Señora Nolda i Nolda Römer ta ke se yama ta. Bo sa sa hasta dòi ku Wendel a a na mi nòmber nan, nòmber di Magin. Bo sa bo no sa bo skucha. Bon, mi kere hasi uso di oportunidat mesora di Pasa e microfono awor pa cera pa clausura. Gradeciendo primeramente si si nos invitado cu ta Becho Justiana. Nos ta spera di por conta cu bo pa e proximo eleccion. Eleccion ta maart awor aki. 21 di maart. 21 di maart. Ta Análisis local. Correcto. Análisis local. Anto, mi ta kere ku Polis nuevo. E ta na temporada di carnaval tambe, dus e ta bon. No, ta bai di programa nan kustumbrá ku radio sa pone. Claro. Ese e ta. Si ta na kaminda ke ta pendiente pe tambe. Bo si mira. Bo si mira kayente kayente. Di awa ki tin? Di awa. Fria. Bin ku bo emmer. Tur e kara nan ku bo ta mira bek den den e parti di programa tambe. Mas ta bien cerca, naturalmente. Professor. Rachel, Take it away. Yes. Oyente, gradiciendo mas ku claro abo tambe ku mi inta a scohe pa sintonisa nos. Nos ta dispidi gradiciendo bo inmensamente pa bo sintonia awe mi inta. Nos ta manda, nos ta saluda Etienne de e trabounan na casa ya. Awor ke bo ta imagina bo ke ta papa soda. Eh? Nos tin puntra dokter ke kos ei ta bon of no? Riba dje? Eh? Pero otro siman ku Dios ke lo e tei bek. Anto di nos parti nos ta dispidi. Atrapa bo obviamente ku sumo placer Alison Manuel, Romoldo Alfonso, tras di control nos tabata tin Angelo Virgini. Anto bo servidor Rochelle Martijn y Feliz diasabra, feliz weekend. Chao chao. Bo a caba di scucha. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika. Farándula, actualidad, Honrando bo confianza.